โอเคจังเมายังบ้านธรรมดาช่วยโน้ตห้องโอเคจังในกลายนี้ยังปลีกลายโค้ดเนี่ยจะยังเคยมี HTTPS SSH นั่ง GitHub CLI จะต้องมี I remote มาการ repository นี้ตามระยะใบ option หนึ่งตอนนั้นจังไปจะบอลได้ยังทั่วการมวยไปสอสติโยนั่นคือยัง I clone ไปตามระยะเนี่ย repository หนึ่งจะเราคุ้มคุ้มปี repository หนึ่งตกสั่นโอเคแล้วยังไอโจมากันไวซอร์สติโจยังเมาจำเป็นต้องออกนิตามาต้นไอเลือกได้แผลลูกคู่ลูกคู่ตัวมวยมวยโอเคเยี่ยมให้กลายนี่ยังจะหลอมนี่เฉินติดจังเตรียมเตรียมต้องออกนี่จะจัดตุกด่างติดโอเคจังลูกคู่ส่งคอนเทนิววิดดาวกดให้ลูกคู่เมาคอนเนคริโพซิตรียังชิมวยหนึ่งกิจสันโอเคจังในขนมวิวนี้ต้องเอาที่อายุกิจแชงนี่กับบ้านหรือก็ทีมไอฟลอเรอร์นี่กับบ้านได้โอเคจังอายุเผื่อปีนั้นเผื่อมวยนากับบ้านกิจแชงนี้วิธีที่อายุกรีเอทรีโพซิตรีให้นั่งคลอนรีโพซิตรีมาจำนวนไอทีมไอฟลอเรอร์นี้คือวิธีที่อายุคะแนนจากการหนักแข่งลือนี้เอซูเดลออฟหาคางโขมนี่คือล็อกฮอลกิจรีโพซิตรีตอนนั้นจังยังอายุเผื่อบ้านถึงปีเผื่อมวยนากับบ้านได้អញ្ចឹងលោកគ្រូសុំចូល local git repository ហើយយកមក information អូខេអញ្ចឹងវា link ទៅកាន់ Microsoft account របស់យើងអូខេ git advisor ចានេះជា guideline របស់គេដែលគេឲ្យយើងមើលវាឲ្យ follow តាមហ្នឹងតើណាអូខេអញ្ចឹងបើទាំងអស់គ្នាអត់ទាន់ច្បាស់ពីវាមកអាន create តាក់ទងមួយ document នឹងបន្តិចទៅអូខេអញ្ចឹងលោកគ្រូសុំអត់អានវាឡើងវិញទេโอเคจังประตอบเตี้ยยังไอ้ปลีนเอวิวนั่งแต่ได้หายยกกิจรีโพหรือก็ต้องเอาเนี้ยโจลฟูลเดอร์บอกกิจหายโจลมากันเซตติ้งวีมาจังวีนั่งบางเตียงนึกกิจไหลนี่ไอ้ยังมวยเตี้ยจังไหลนี่คือ username แบบยังหายนั่งอีเมลแต่ยังประกาศกิจนั่งหายนั่ง local แต่ยัง location แต่ยังจอดดักไปเช็คแบบยังโอเคมวยเตี้ยយើងអាចមកមើលក្នុងពលា git repository យើងមកគឺអត់ទាន់មាន connect ទៅកាន់កន្លែងណាមួយទេអូខេអញ្ចឹងធ្វើម៉េចដើម្បីអាច connect វាបានអូខេអញ្ចឹងយើងមើលកន្លែង sign in នេះតោះគ្នា click sign in គឺវានឹងឲ្យយើង sign ទៅកាន់ account របស់ Microsoft ដើម្បី connect ជាមួយនឹង Visual Studio ហ្នឹងហើយនៅកន្លែងហ្នឹងមួយទៀតវាមាន setting មួយដើម្បីឲ្យយើងធ្វើការ connect ទៅកាន់ git hub ឬក៏ git repository ហ្នឹងឯងโอเคจังอัดตัวตามนั่งเด้ตัวตามคอนเนคนี่มือเตียดโอเคมันเอ็กเจอร์คอนเนคชั่นมือนี้นั่นจะเตรียมเตียสร้างอินเตอร์ไดล์โอเคแล้วคอนเนคตัวการเอซูเดลออปชั่นดึกเนี่ยตัวเรียกอะไรนี่มั้งก็มีกิจไหนโอเคกิจแข็งให้ยืมCreative Repository มือมั้งจังกะไหลเนี่ยដែលយើងត្រូវទៅ connect វាជាមួយ GitHub account របស់យើងបាទណាអូខេអញ្ចឹងមានតែមួយផ្លូវទេគឺចូលមកកាន់ Git Chain ហើយអូខេចូលមក create Git repository អូខេអញ្ចឹងវានឹងបើកផ្ទាំងមួយឲ្យយើងបែបនេះគេដាក់ថា create Git repository ហើយយើងអាចយក Azure DevOps ខាងក្រោមនេះក៏បានយក GitHub នៅនេះក៏បានហើយ existing remote នៅនេះក៏បានអូខេអញ្ចឹងសួរថាយើងគួរតែយកមួយណានៅពេលដែលយើងចាប់ដើមដំបូងជាមួយនឹងអូខេ GitHub ឬក៏ចាប់ដើម connect ដំបូងជាមួយនឹងអូខេ Visual Studio ហ្នឹងអូខេអញ្ចឹងទាំងអស់គ្នាយកខាងលើនេះគឺទាំងអស់គ្នាពេញដូចគ្នាគ្រាន់តែខាងលើនេះគេឲ្យទាំងអស់គ្នាធ្វើការ sign in ជាមួយនឹង GitHub account នេះមួយតើណាដើម្បីឲ្យវាធ្វើ authentication មួយគឺវា default account យើងនៅក្នុងនឹងស្រាប់អញ្ចឹង team leader ទាំងអស់អាចមក sign up នៅ account នឹងមួយមកដើម្បី link ជាមួយនឹង repository ដែលយើងបានបង្កើតអូខេឬក៏យើងមាន account ដែល log in ហើយអត់ចាំបាច់ទេគឺចូល existing remote មកហើយ pass remote URL ចូលទៅយើងអាច connect គ្នាបានឯងអញ្ចឹងលោកគ្រូ recommend ឲ្យប្រើខាងលើធ្វើការ log in ជាមួយនឹង repository យើងមួយមកអញ្ចឹងយើងពលាកន្លែងនេះអូខេយើងចូល GitHub មកអញ្ចឹងវាបើកអូខេកន្លែងនេះមួយឲ្យយើងធ្វើការ log inអញ្ចឹងយើងប្រើ username និង password របស់យើងមកហើយធ្វើការ login ទៅដើម្បីអាសរ័យវាឲ្យវាធ្វើការមួយគ្នាបានអូខេ click password
thở tế với anh mẹ password cũ. Ok, hoàn toàn thở tế mới tiết. Ok, chúng sorry, khóc username ấy. Ok, account tràn bị chúng chúng ta tới mình đang log in mùi nào ọc mùi nào. Ok, chúng viết tư nè. Ok, chúng dương màu khăn khổ máu dương Azurai kịt hạt mùi. Ok, chúng khôi bị Azurai bị hái sắc xế chế hái chăm tầng ọc nha tờ lọc màu nó căng lại như vậy. Ok, chúng khôi bị tờ lọc màu lại nâng bia log in này dương à. Ok, anh ấy cứ account kịt hạt lục hủ hai mùi này cứ chung một account một lục hủ tòa nát. Hai nâng lại này cứ repository name mình đây tha chia repository đại dương bậc cao tòa nát. Chúng bọn tầng ọc nha lọc cho bần năng hái create and purge nâng bậc cao ban repository thay mùi tiền. Ok, chân tầng ọc nha thứ mấy tầng ọc nha ai đạc bàn đạc test máu test. Ok, test project hãy dương create and purge máu. Ok, chân bởi dương thứ mấy dương xa là bọn bần năng sần. Ok, chân viết trên một bần nha việc trên mong bằng năng hái đó thì chăm mọi việc hôm nay cho chụp tới nè hay dương mưa nó khăn khổm nè thả lại rồi đi nè mà chua nắng dương mưa nó cái lại nè khuyên bị master nâng nhu repository. Ok, hai mươi tiết dương cả ai bao tiện tôn cho mùi nâng output nè hay bởi lìa vía your source control and git chẳng rồi ca nghe để phơ mùi việc tầng ốc viên nâng store tục nâng cái lại nâng toàn áp. Ok, mình nâng lực hút lệch phép tặng ốc nha nơi bê đại dương cua đã sell repository dương tục nâng nạ ở toàn bàn phải chạy phép tặng ốc nha. Còn bây giờ alert mà lại đi phép dương này new git repository has been created for you in C user grutech source repos new repos. Chẳng hạn new repos này vì cái chìa local file đại dương store tục lực computer bởi dương thân át hình chẳng repository dương đại bạc cao đã tha tè project nâng nè đó khi cho account dương máu hay cho repository máu chứ đó khi nâng khơi tè project máu mùi chả này cứ chia repository đảm biên là không được hạp bởi dương thân át hai mươi tiết. Ok, URL mới nè C user grutech source repos new repos chẳng hạn nâng cứ chia. Ok, folder đại viết store tục nó không local file bởi dương thân át nhưng ai cho nâng git repository của bạn. Ok, chẳng viên nâng detail dân lại nhỉ hay tựa này ai mơ nâng có nâng file explorer bạn cho user máu cho user grutech hay cho chủ mùi nâng source cho repo chẳng dân khơi miền new repo nè chẳng có nâng new repo ní via và các file cho đồn phí nâng folder cho đồn mùi chẳng hạn nâng cứ chia configuration để dân ai connect được căn GitHub bạn. Chúng ta có thể cho một lúc ở nâng cháu à repository đại dương và cao mình hay nâng khẩn định mình nâng cứ đạch thân nhiệm bạch để lên cho cái này tốt lắm. Ok, chúng ta cứ vị thi xác tìm mua cái nâng cao shop tập can repository tập bỏ account git bởi dương GitHub bởi dương. Ok, chúng ta có thể cho solution explorer bên máu mình đi thay dương ngọt toàn mình project ấy tưởng ọ nó về đại dương khẩn định nâng tốt lắm. Ok, chúng dương ai cho file hay cho new project. Ok, chẳng dương ai bật cao project thông mây bởi dương muối chẳng lúc hữu xông phở cho muối nâng ASP.NET Core MVC tờ đại l. Ok, hay dương cho nạch muối máu. Ok, chẳng dương đã cho muối ấy được nông project dương nè lúc hữu xông đã cho muối AGA. Ok, git project. Ok, chẳng tiếp tục mình directory này lúc xong mà bật cao folder repository muối nó không trải đi xem mẹp lọc hóa chẳng rồi bật chết để thuê ca cho muối nâng GitHub lúc đã nông nâng được họ ấy lúc đã thả GitHub GitHub. Ok, chẳng ai ta chia bộ phết GitHub account cứ lúc đã nâng mưu về tờ được nóng folder nâng sau chi GitHub muối này. Ok, chân dân select folder nâng máu
chăng và check này dương đang thưa ca phở theo cánh aga repository và dương ok chăng bạn bạn đang hái dương và cả file thông mà đã create ok chăng cái này dương vô .NET Core phòng bay từ đại máu ok default via bạn đang máu chăng mới này cứ chia phải check bởi dương để dương bạn và cả mình chăng thưa mấy để mấy ai ao à phải check nâng hội được can repository dương bạn chăng tập tập bốn được học từ mưa nó không kịp trang đi sân chẳng khi viết thông mây tiết đó ok chẳng một thông mây tiết nhưng mà create repo phải thật đó chẳng nhưng create repository mùi máu thưa viên làng mình còn bản tác thưa viên nơi tình ca ní cứ viên lên tìm tia ấy cứ viên lên tìm tia ấy dừng login cái lại ní hay còn đó là sao viết login default là dừng nâng xẹp vậy chẳng đó thì ở dơ GitHub nâng tiết tế ở dơ GitHub nâng tiết đó nè cứ dừng dơ existing remote dơ existing remote còn đó chúng phải check dưới cứ nơi khung local path này lại nhỉ try đi nơi khung folder GitHub aga git project ok hay git tại tôi mới git ekanoid template dưới dương phở default visual studio ok và tôi mất tiếp đó này anh clear đi hay rước vô ai mua cả bạn này rước có ở trong bài cả bạn này tôi quyền đăng tải và tôi mất tiếp lại là tầm khăn những cái cứ remote URL này remote URL cứ tiện tông cho mùi nâng là cuộc sống châu không đi với nhé bạc thép thông mà cứ tiện tông cho mùi nâng lại code nè hai HTTP HTTP này đó là chẳng hạn nâng cứ chia URL bộ kịp dưỡng đại miên nó không GitHub đây là cuộc bạc cạn mình chẳng dưng vô viên một hát nữa cái này nè chẳng file bởi dưỡng đại dưỡng bạc cạn cứ nó không đi GitHub xùm mẹp nó không computer bởi dưỡng hai dưỡng trong ai bia phật tập cánh GitHub ok chúng mua sở rươn sáng info hay nó không repository mới chúng mua aga project đó đó ok chẳng hạn ý cứ repository dưỡng này miên thông kịp nâng ngày hay dưỡng thường mạch tiết dưỡng còn là create and perk mạc chẳng thể chăm nó phê đại connect mùi account dưỡng hay dưỡng vô khăn khổ mạc create and perk ok chẳng thể khoai mưa chào vấn chẳng dưỡng mưa cái lấy nè ok chẳng ở Việt Nam ready nè ở thích sân máu chẳng ready nít tự ta nát chẳng được bây giờ ready hái cứ chụp chơi vậy dương mưa khăn khổm ní bia và cao brand master mà muối hay nâng viên a cá git project muối ok hay nâng lại ní bia cho lưu brand master đi kia ní hay nâng ní cứ cái lại để dương ai khổng bịt bàn chẳng đó khi mà refresh nó không directory muối nè bỏ git project git repo dương nâng thay vì mình phải check nữa chẳng cho lưu brand mail còn bản tác cái phép dương à master has recent post 31 second ago chẳng không dạp bê 30 minute muốn ok 30 minute muốn mình brand master mỗi bàn phở càng nghe cho không năng này rồi có phở phải check cho không năng này chẳng đó khi bởi liền lại này mắc khi mình bị brand man nâng master chẳng thờ vô master bây giờ master mất đó thì khởi miễn file aga git project solution nâng folder aga git project hay nâng git attribute hay nâng git ignore đó nát ok chẳng được nâng repo dưỡng miễn file phần nâng đặc biệt nâng local dưỡng có miễn file phần nâng đại cho trải đi máu cho git ok cho aga git project chẳng nếu file để dưỡng phở mình phần ít đó nát chúng ta biết là ngọc này bật cao web page bật cao a bật thêm tiết file viên đứng châu được nóng ok git repository dương bật to là hột to nát ok chẳng là lớn tạo ngọc này xa là bóng châu mưu folder được còn directory để miên hùng git ok hãy dương mưu controller controller dương miên tại home controller dương bà liêu model chẳng model dương miên tại ARU model to nát chẳng dương mưu nửa lửa solution explorer dương dương bởi liên model máu miền error model ok chẳng là khu tập bạc cá model mới tiền máu ok class chẳng là khu data user model ok hay add viên mùi máu chẳng dương bàn tạ tôn cho mùi nâng model mùi cứ user model chẳng đó khi nào refresh là không git repository dương nè user model này cứ ở toàn miền là không model này to nát to tay từ khi nào thưa ca sale project nâng sần
sell vì mùi máu hay dân châu việt trang quýnh hay dân chập đám thua ca khổng mịt thì mùi cho ngày này ọt phở là cuộc quay về trò quýnh chứ dân thua ca khổng mịt mùi máu chứ là cuộc đã thay user mở tél cuộc walk create vì này tha dân comment phép kê thá user mở tél nó cứ bàn bạc cáo đây create it ok chứ dân thua ca khổng mịt mùi máu chứ không ní dân ngọt ai khổng mịt bàn này để xa để không pha rồi dân ngọt toàn miên thua ấy được ngọt chứng từ ở đây ai bắt cá function mùi máu thế rồi có bắt cá tập trung cho mùi nâng string username mùi máu property ấy chân mùi tới password ấy mùi tiết tới email ấy chân tới ok phone máu ok rồi có bắt cá tại user mùi bàn này thế cắt mùi trên tràn mà lấy tận đi máu ok chẳng dân thuốc ca xe với mùi thuốc ca xe với mùi máu hay dân mà mưa nó không khỏng mịt chẳng khỏng mịt dân nơi đã ọt tờ tiệt ok chẳng ai thịt này mùi máu ok thịt ọt bán chẳng mình đây thay dân thuốc ca nghe cho mùi nâng ghiệt bởi dân nâng ọt toàn cao tiệt ok chẳng đó nghe thử từ mưa ọt bởi tông đừng ọt nè miền phách thì mùi miền pool thì pi miền purse thì bay nâng miền sinh chỗ này thì buồn chẳng buồn tông nó kháng lư tạng buồn ý vì miền hạ tầng này bảo vệ phách miền này thầm mệnh miền này thay dương trong ai ở bài gió studio dương nâng show up cho mùi nâng git repo nâng tạo nát chẳng đó nên click lưu viên mùi chẳng bà sân chìa viên show up bán ok viên hẹp dương này nè output của lại nè fake from aka git repo ok chẳng ở tạng tông cho mùi nâng cá phách nó cứ ớt e rồi lỡ dân phương cá pool pool bên đây thầm mệnh bên đây dân trôn là tiền dọc và chết bởi dân nâng miên ấy trong khối kế viên đường tiền vô máu vô mặt cắn lọc hòl bởi dân chứ những pool viên mùi tiền máu ok chẳng cái đặt thà pool ở repository is already up to date no change to pool trong bên đây thà file là miên đồng repo dưới ớt toàn miên ấy update ok lỡ dân phương cá purse ok, chẳng những thua ca purse vì chấp đám thua ca initialize được tiết ạ successful purse to origin master pull request ok, chẳng mình đây là à càng nghe đại dương thua mình nâng ai nâng hủy tớ rồi có ọt chẳng to đại dương để check mưa chạy sản xuất chẳng dương purse vì hóa dương màu refresh vì mà đón tiền ok và liền mà đeo máu ở toàn màu ấy ok chẳng dương thua ca mà toàn tiết cư xin chuẩn này hơn mình đây đã hủy à càng nghe để phương hóa tờ cán repo dựng cho xin trần này vĩnh xin trần này cứ viết phương ca phì cho từ mưa nó không phải chạy dương hái miền ấy thamay ọt bởi miền thamay viết đường tiên mà càng lọc hỏi bỏ miền ấy thamay tế cứ viết đường chụp phu lại cứ viết phơ mà đỏ chẳng viết đường mưa lọc hỏi những miền ấy thamay bởi miền ấy thamay viết đường phơ tờ cán ok repository dương bật tỏ ok chẳng dương phương ca xin trần này mùi sấn hay mơ mình xem lại nè thảo viện đào ọt thế everything up to date ok chẳng và to up to date ấy từng ọt hái nhưng anh mà check mơ cho mùi nâng commit mà đón tiền ok chẳng lực hữu ai copy path về cho anh tích máu nơi đó ọt tới control A chẳng ai check mơ ở brand mà đón tiền ok chẳng là lực hữu dùng bà chọc bà nâng á chẳng đại sao tại dương phương ca khổng mít ở toàn bàn chẳng dương phương ca phơ ở từ đại lúc ra đại dương khổng mít bán từ bản soi cột ní rồi có file đại dương phương nâng cư vi ai hột tự bàn hơi file liệt cư chìa phá lãnh chen liệt đại viên bà liệt mà ní cư chìa vây đại dương màn bằng cách nông lọc hòn có bản tay viên có phung tập hình đinh nơi lưu lọc hòn ở toàn huynh tư kỳ tệ kỳ tệ bảo vệ đó nát ok chân chọc càng nghiệp bằng nâng xong demo tạo trong mỗi brand mà đó chân đó khi phần liên mà khăn khổm ní miên khuyên aga git project chân aga git project nâng vì cứ chia repository dưỡng rồi có chia chung mô này project bởi dưỡng aga project nè chân vì chia chung mô project nâng chung repository dưỡng cứ aga ok nè aga project admin git project ấy. Tho nát chẳng repository để dựng prác cứ aga project chấm này ai
chmuk project của dương cứ a cả git project chẳng xua tha git repository sorry a cả git project ní vía cứ chỉ ethereum repository mà bảo vía chỉ chmuk bỏ ok project dương nè hãy thấy ban chỉ kia đặt vía được nóng ethereum repository hôm mùa là hết khơi nhắn chẳng đại sao tại vía cứ chỉ local repository đó đó chẳng hạn project dương nè vì chỉ lọc hòn mũi để dân trim rung được cánh ok repo dân đầy nó không kịp hạp chẳng ok vì cho nó cái lại như này mũi tiết cứ chọc cái lại nó cứ cho cái lại như mà đòn master chẳng master ní cứ p tầng ngọt kia ở bà lìa lại master nâng ok vì nâng bán chạy chỉ lọc hòn nâng remote toàn át chẳng à lâu ní dân gặp phung để cho lưu master bó lọc hòn ok chẳng bởi dương bởi lìa mà cái lại ní viên nâng miên pi tiết cư origin main nâng origin master chẳng xua tha sẽ cái local master sẽ cái remote master nâng viên cư chia brand mũi để ai coi tầng ngọt nít cho tờ customize project dương bán rồi có remote tờ căn project dương bán tờ nắp chẳng nâng viên khối tiết tầng ngọt nít nâng tư bật cáo tiện tôn cho mũi nâng brand nâng ấy hay xua tha viên nơi lại nè cư nơi cái lại nhiệt ở thì học chrome mùi có mình brand man brand master nâng sẽ mạch chất buôn nẹ tiết chẳng thờ bác brand buôn tiết mạc cho nó ok chẳng được lại nhí khi dân ai bắt đầu bị ok local master nâng màu remote hãy select your master màu cho nó chẳng ạc hàng lưu ní có bia đô màu chỉ master đại nè ok chẳng dân bởi remote dân vô master nâng lại nhận đại ok hai dương ai ha comment dương hãy check mưa kịch lang quỳnh mà đọc tiền ok cho remote hai giờ brand master chúng ta khổm ní remote giờ brand master ok đi chỉ ở tờ tế ok check mưa mà đọc tiền sân ok manic brand ai check mưa không bên này brand và time ok hai giờ đi chào máu chương anh ấy cứ tẹt tông môi cả lại đại dương thưa ca nghe chung môi brand name vi ấy ok chương không nắng vi miền master này muối chia bỏ lọc hòn bởi dương hai nâng pi ní cứ chia bỏ kịt hạp bởi dương ok lỡ dương cho lơ master máu chương nó không master này vi add project file ok vì add git attribute ok hay nâng tẹt tôn cho mùi nâng ID bảo biết nó cái lại nè chứng dương ai châu mùi tạm ID tới dương đăng thai dương bàn thuộc ấy khác cho mùi vì vậy ok hay bà tọp tiết dương trong hình tẹt tôn mùi ca nghe đại dương bà tọp nâng tập cánh ok git bởi dương nâng chứng dòng khán cứ vì ọt nị áo ý là lực vụ xông ở dưới nhà thông chú tay phạm nị châu ok, ở tới tiết commit chẳng lại nâng to tại dương thua ca commit ban từ dương ai ok, thua ca phơ à càng như thầm mây nâng tự cánh ok, tệ tôn mùi bật chết dương ban ok, income outcome ở toàn miên tế income ở toàn miên tế ok, xung khán dương hụt màu brand master này ập đàn ok, chẳng lực hữu xông thua mà đón tiết cư dương check out lại nhẹ check out to commit okay yes chương bậc lại ni vi chơi nhà so thông mà dưới cứ dương ai chơi ca nghe chơi mùi nâng brand master nâng ban này you check out complete success bật anh chào vinh okay user create check mưa brand để cho local brand tại đây ok, để chị ập tới xong xin chân ái mùi tiết sân chẳng, nơi cái lại nè dương bậc cao ban model mùi mình nhắn dương ai kẹp kia tới dương đặt thai user model ok was create ok, dương phương ca commit sân chẳng ạc file để nơi không trang nắng cứ bạc đầy toàn áp hai viên bậc cao commit ID dương mũi cứ happy zone của mũi be của buồn ad create
local chương mình thấy dương ban và cao commit ID hào vậy triêm đại dương hội nhật can phải check dương này ta nát chương khỏi bị dương commit hai nếu không nóng ní có toàn khơi nè ok à toàn khơi nhỉ ta nát chương dương thử thưa càng nhiều mũi tiết cứ dương thưa cả purse cứ ở mũi nè nhà phổi lang lửa nắng và purse tự chụp cháy cứ dương ban complete không ca hội phải check dương ta vậy chương lại ní bị phép dương successful purse to origin master ta nát chẳng dương màu refresh view mà đón tiền máu ok dương đừng khơi model nó cứ miên mùi tiệt user model ok hai bờ dương chôn hồ màu bình ok nó lại nhỉ chân master has recent had recent purse ok 22 second chân dương màn phơ muôn nâng mỉ ok mỗi tiết dương anh mà mưa nó có đồng insight và dưỡng dương mang thua càng nghe anh khác nó có lại nhận ok chẳng vì lột chưa grab hỏi bài này chẳng hạn ní cứ lục khu nẹ và cao repository luôn ấy ok hai mùi ní cứ ok thế nào bà đấy nè cứ cú rưu tịch bán thua ca khổng mít bị đỏ chẳng cú rưu tịch nâng này kế cứ user đại lục khu bán đặt môn nâng mình user hay những email đại lục khu đặt môn nâng tao nói à khỏi bây giờ không biết ở từ nữa cứ dùng config user nữa nên là ngay chẳng là bây giờ việc track đăng tha và nè cái nè không biết máu nè phớt máu tao nói chẳng được cái này tao không biết chạy brand hai nó không lọc kho nó thật configure user tao không biết tiền đặt mua được không biết tới được đặt mua ấy đồng bây giờ làm tới ok chẳng là bây giờ miền anonymous nào mua cho máu cái track đăng à tha và nè cái căn brand nè hay user ấy đồng bây hội càng nhiều đăng cho mà ok chà nâng khăn ông insight nhưng ai mà mơ khăn ông action ok chân action dương admin AT action chân dương ai mơ nâng khăn ông request chân pull request dương cái đặt thá master has recent purse to my note ok chân khăn ông ní ớt khơi và hàng AT khoản đại viết bọc mì sạch qua lương mòn chân mơ khăn ông issue có admin AT ok chân dương mơ khăn ông code và dương vậy ok chân bởi dân cho nó lưu mang brand bạn này cứ admin A tầng ọc chứ to tại tầng ọc này bởi lý viết hết đồ từ căn master brand ok chẳng tự mình phải check bởi dưỡng chẳng đọc bê xa khối tiết admin A bởi bà hệ còn tại tầng ọc này bởi cao A mùi xe tới hãy hủy viết cho bởi cao hủy cho bởi cao hủy cho tất bạn này ưu tiêu hoa mùi tiết cứ lực hủ bởi cao controller ok chẳng lực hủ đặt ha user controller ok chính dương ban controller mùi tiết đấy chứ bắt đầu mà tiết đó nên trong hồi viên tập can repo dừng thật thương mạch châu kịch trang máu hay dương phép kê máu user controller was create ok ấy dương thua ca commission chẳng commit chung chơi hay phơ viên tập tiết tập ta nát chẳng khỏi bị dựng phơ hai ok webpage dựng cứ ok ấy nâng miên controller nâng mau automatic user controller ta nát ok chẳng mau bình riêng remote hai ok computer đang ở khả mùi mùi thật và cao brand ở khả năng mùi mùi ok chẳng là cụ xung và chọc bằng nâng rồi biếp remote hay nâng purse ok và check phơ ấy chẳng mau bình là cuộc demo mà toàn tiết cứ riêng ok tia nhà repository đang vô một hở rồi có tổng hợp nghiệp thua ca nghiệp sẵn chăm thua ca nghiệp chóp chăm dương riêng thua năng vật tỏ ok ạ con chẳng chẳng biết ai chẳng ai xua bán chẳng màu bánh đoàn vẹn tổng hợp nghiệp ok hay ca nghiệp sau bản án môn này là cuộc đặc tấu ở trong bánh và hàng đế cứ dương thua chạy sẵn đánh tạm cổ chẳng hủy châu cổ rộng thế dương máu hay tập cả repository mới về crom, hay tập cả brand chuẩn luôn bảy, xem mẹ hỏi con crom gì, chẳng về crom can master brand, ok, hay con crom can accenter, ok, chúng toàn lại nâng cái này, ok, chẳng ai sập rác và nâng sần, hay cho mobile nhầm dương và to tiền.